Ling ijané ci idaman perempuan Bali? Ih, ning rayuan. Bisa ngerayu? Bisa. Bungut béngor kéné. Nah, ulahan. Tekan bisa ngerayu? Tekan. Ada cewek. Nih, ini muka usia ayu. Ada yang ngerayu, dadong, kan bisa tidak itu, Ci. Ya, tepuk tangan untuk Cilegon Sanggar Kayu. Mari, mari, gending, mari, gending. Hebat, lu. Adi gigi sana. Sekarang, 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 lah, adi masyarakat yang ngomong. Ngesot. Wah, somelekete. Ini ulung itu lu pakai siapa, siapa? Luar biasa. Ini penonton setia nih, maksudnya. Halo, Bos. Iki kabar cinta, lé. Ketemu, Son. Pusing mau belanja, lé, sama sekan, lé. Ayo, ini belum belanja. Tak di masa, antam tuh pilih, tapi ini aja, lé. Ini jadi si cucu sebenarnya. Si cucu aja, jangan pecah, si cucu aja, si sebenarnya. Coba kiwas. Ciki kéné. Hah? Ci cucu aja, jangan pecah, si cucu aja, ci sebenarnya. Hah? Ci lo udah ngaji, ha, lo? Bisa sama dia, Ci? Lah, kita kan. Yé, kok ni lo, ha? Ada tidak, udah buang sama kuan. Oh. Siapa kena, Ci, deh? Hah? Ci cucu aja, jangan pecah, si cucu aja, Ci, ha? Kecamatan Cangapur, Ci, kayak gini, lu. Apa ni gedé-gedé dong, eh? Muni serius tinggal gedé-gedé dong, tangan apa, eh? Itu anu, eh. Mendingin cara nyundang malah. Oh, sekat, cak, kebalik. Sisi cocok, cak, cak. Cak kenyal orang itu sebenarnya, Ci. Tawang aja lah dong. Arah kenyal dong, ya, ngode, ya, enggak, ngodenya dong, ya. Oke, kan sebenarnya dong. Ini sebenarnya. Oh, padahal sudah lebih. Oh, lebih sih nepuk. Aduh. Luar biasa. Tepuk tangan untuk sebentar, sebentar, sebentar. Agat ada sih. Agat ada nak boleh. Oh, yang penting ajak liu semangat perjuangan. Karena ini adalah bulan kemenangan, 17 Agustus. Boleh liwat. Oh, boleh liwat sekarang. Lewat dulu, dulu. Tawang yang dekat-dekat nih. Punya yang kerabat terdekat, ya, tahu-tahu. Aduh. Yang bang, yang mati, yang ini. Aduh. Sekarang, sendirian di yang lantar, Om Swastiastu. Nyén ajak sing cocok sebenarnya. Raga sing cocok apa yang kéné ulang, yang wawan, yang lebih sana, Om Swastiastu. Ini ajak sing cocok sebenarnya. Ini ajak sing cocok sebenarnya. Raga sing cocok jak ditu, apa ditu sing cocok jak di bar ditu. Ini maksud itu. Raga kada nak wani main, tetap raga sebenarnya. Banyak alih ke belakang bangun, cepet, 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 jalan sama sakit bisa. Aduh. Aduh. Hai. Kamu cocok sama aku ya? Aku yang nggak cocok sama kamu. Aduh. Perkenalkan, numun, iya nak sing nawang titiang asalnya niki. Perkenalkan, utaminyané niki ibu-ibu sané nganggén baju enggak, santen uning titiang sira, titiang mawasta I Gedé Johan. Johan uling Seronggo, pri menyendana ke Venus. Leh, boleh. Johan dan artosé JOHAN. Iya lah, dia tahu si cocok sebenarnya, ya. Iya. Lempok nih, Mas, pasti mandom nih. Rayu dong. Dia ngelah gending luung, Bang, dong. Gending luung, gending spesial. Cik, sebenarnya gitu. Sebenarnya gitu itu gending baru pesu, udah sebenarnya gitu itu gending spesial. Gending spesial, gending gini, gending Bali pasti dong gending gini, gini, gini. Oh, kan betawa. Asal suba sebenarnya gitu, Johan tepuk tangan untuk dadong niki. Menawan niki. Semua dong. Niki, tekan penggemar berat Art Center niki. Uling Art Center, uling ada dadong nih. Ada mana tuh? 83. 83 umur. Hah? Mungkin ada dong lu. Ah, cocok gending ini manggung, mungkin ada dong lu. Kini gending lu. Mamui. Tapi dan tapi. Langsung berangkat, berangkat satuan bener. Tapi sekali sing sangkané nak lingsir, tapi mawinan titiang ada driki sangkané ada nak lingsir, yén ten wénten nak lingsir, raga sing ada kal ngidang Pak Gedé Pakenyum sareng sami driki pamekas di acara. Acara apa ya? Acara apa namanya? Oyong men sabar, sing tahan kan gedé. Acara pagelaran seni yo yang diadakan oleh Taman Budaya, oh. Makasih lah, yuk. Cang ajak ci cang nyapa jani cang ngigel, yuk. Tadi ci sing bisa cang ngigel di dia aja, yuk. Tak, cang ajak ci sebenarnya. Nika ampun karena niki luar biasa, meskipun ajak puniki titiang magedek pakenyum sareng sami, karena ada pepatah mengatakan, 1 menit tertawa menambah umur 1 tahun. 2 menit tertawa, 2 tahun umur bertambah. 3 menit tertawa, 3 tahun umur bertambah. Yén terus-terusan tertawa, terus, nggih, buduh, Pak. Dan dia nak kenal, dia semua orang buduh sebenarnya, Pak. Lengah lah. Tapi nika dengan tiang lu, bau ke DJ ya udah tiang Johan, oh, Johan, oh, Johan, oh, oh, oh. Ini nak dong gara-gara sak, bener. Johan wénten artosé JOHAN. J jadi, O orang, H harus, A anak, N netral. Jadi orang harus anak netral tanpa memilih-pilih siapapun. Itu yén calon pemimpin, yén ngidang ngaba doa yakin juara, yakin nomor satu dari pemimpin. Karena apa? Karena ada yang madan di Bali simbol tapak dara. Uling duur ke betén, uling kanan ke kiri. Pang seimbang, nyangan dija dong pemimpinnya netral, ngoyong di tengah-tengah. Jadi dari tepuk tangan. Tapi sekarang, Titiang mai nak kadén nak peteng né jadwalé mangkin. Ternyata I Doyok lah jadwal peteng. Jam 2, orin mai tu ajak bos besar, Déwa Raja. Kenapa orang tiang bos? Karena adané raja. Déwa Raja. Coba Déwa Para kan ada anak buah. Sorry. Sing bayar honor. Tuh, ajak bos jam 2 sudah mulai. Wah, tiang jam 1 nu di Gianyar. Sepan-sepan mai. Wah, titiang mai nak sing di tiang ngajak panak, ngajak kuren. Tuh, panak kuren dia nih. Tuh. Orang dong minta melang gebuk dong lengan kuren yang gedé itu dong. Ngajak panak kuren, tiang nak sing bisa negakin mobil, sing bisa ngaba mobil, ngaba titiang motor, motor Vespa, Vespa, sing Vespa né, cara jani né, singal sek sek sek, oh, halo, sing ragu gitu ya, ngaba Vespa né, guna né harus hidup kena aji batis, ini hidup jadi, jadi, nah, ciglo suka-suka sama kecil. Oh, ini zaman udi. Kini mau hidup kan Vespa aja nih. Jeng, motor kan. Yén motor ngedék pada ceceng. Oh, berarti nggak deh. Barang. Ini mau motor. Hidup kan. Sing nyak idup. Jam 1 kau berangkat mai ke center, sing nyak idup motor pulang. Kingkin idup motor aja siap barang-barang nah. Ci cocok aja, jangan pecah, ci cocok aja, ci, nah. Oh kan, ci lo. Kesap ci kan kece, eh. Dolé, batis dolé. Ah. Kini mau hidup ngerucek. Hidup nih. Ngasuk dikit dalam. Ternyata sing ketiga. Ternyata. Mau hidup nih. Ulangan, ulangan dulu. Oh. Mau mati aja, ben orang hidup nih, malah. Ternyata pocong hidup motor cerat. Motor pocong yang mana? Ya. Di bypass macet. Cek, ngebut. Cek, cek, cek. Kak dini, wah, sial. Bangké motornya, motor Vespa guna, patut aja yang patut di orang mana itu, barang aja mau ke motor pada lah. Oh, oh. Makin rame, makin rame. Itu maksud nih. Ada lu baru bukan ini tiang sial, motor tiang mati, bebek motor tiang mati. Kurang tiang ajak panak tiang, aliang tiang Gojek, mangkat tinggal riki. Tiang berpikir, yén kutang motor lah motor satu-satunya nih. Yén berangkat di tiang nih, aba Gojek. Ih, mara rauh Dayu Biang tiang ini. Tapi ngilang nih Biang. Motor tiang sing ngurus nih. Berangkat tiang kira sial. Ngantian tiang motor tiang, mecelep tiang malu ke ada di kipok ini. Pedane Alfamart. Mecelep dengan Alfamart. Ada dengan Alfamart beli tiang ruku, ke di sisi tiang kan tiang madak motor ni pang nyak idup. Berdoa aja tiang ajak Ida Betara Sesuunan. Ternyata dijawab ajak Ida Betara Sesuunan. Idup motor tiang, iya idup motor tiang, iya ada ku panak cenik di sampingnya. Ngajak mémén nih. Ngeling niki, nagih nyonyo. Takon dia, "Kenapa nangis adiknya?" "Bapak sih," kata dia. Mungkin dia, "Bapak sih kalau merokok jangan samping saya. Ini kan anak kecil, jangan merokok samping anak kecil, Pak," kata. Gedé, kucek dia rokok deh. "Ampura nggih, ampura, Bu. Tiang nak mula merokok, tiang sing nawang Ibu ngajak anak panak cenik," kata dia. Itu, Bu, terus ngeling. Ngeling panak. Ngeling panak nih. Karena bos ngeling keras panak nih, terpaksa pesu senjata rahasia ibu-ibu kan. Pesu ambel nas nyonyo nih. Oke nih, pesu. Eh, kamu ketawa, kamu. Orang aku bilang nyonyok, jangan kamu kira jorok aku bilang nyonyok ya. Nyonyok itu emang di sini tempatnya. Kalau di sini tempat nyonyok bahaya. Di Pinas sana nyonyok jalan ini. Oh, mesuang nyonyok ini, ciot, ketak, buak. Oh, ini mimik, Dék, mimik, Dék. Sing nyak. Mimik, Dék. Mimik, Dék. Pedih kan mémén. Kalau adek nggak mau mimik nyonyoknya ini, tak kasih om yang di sebelah. Tiang sampingnya. Ngang dia. Pedih dia langsung ibu tuh. "Hei, Ibu, jangan Ibu mengeluarkan nyonyok di samping saya. Karena nanti bangun anaknya saya." "Di mana mau Ibu tanggung jawab dong? Emang anak Bapak di mana?" "Di sini," kata dia. "Di sini di mana?" "Ada." "Di mana?" "Di bawah." "Nggak ada kelihatan." "Ya, di sini di bawah. Karena dia bongol nggak kedengeran, tapi dia melihat," kata dia. Ada tolih bener mah sama belego gitu. Sampai lantas mulai dia ada kurenan teka das kembang nas ya. Itu pokoknya berangkat ke negeri luar biasa. Ini adalah taman budaya yang sangat-sangat luar biasa. Acaranya terus ngantun. Pokoknya ini ki untuk apa tadi? Acara jadi itu, coba pentas seni nih. Pokoknya Pak Yén ngidang terus ada, Pak ngidang, ayo makan dia oleh anak yang itu nih, Pak ngidang beli susu udah. Sing jual susu mémén. Tapi di tiang ini ada lima dan di jagat. Itu satu. Eh, di Abian Center. Makasih, Wi. Dan itu masalahnya, Wi, sih, cok, yang ke bawah, gue sih. Eh. Ada. Dong ci mara to nepuk nyonyon kurenan cangé. Ci, kurenan ci dah. Nak kurenan cang mara ngorang. Iya. Nyonyo lagi juang mara. Ai. Mai. Jangan cang kamu. Ci aja mayo pengenal batis. Ci ngelah aja batis, engké kena ci sing cocok, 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 sing cocok, ci, nah. Ih. Nemen sing ngerok-ngerokna dong tuh. Tawang ci nyén nih. Iya. Tawang ci. Sing. Sing kan apa takon? Iya. Ada cara nawang ci. Kebalik ci mah tantang sing ngambel ci. Eh, balik, balik. Ih, ini udah kasan. Lam jumah, oyong. Ngenang. Ketara nih manusia. Di Bali apa kan? Yo luwung kayak kapal, cak kapal bareng bangkung, Bang. Nah, penacang lin, no. Ada dakep kan, Ci? Ini sing dakep, Ci, ya? Meledak lah, sih. Ci, yang mana dakep? Sing berterima kasih ya, cang ini. Maksud, Ci, ya? Gue dakep, cang, Ci, marah kayak gitu, nah, Ci, dah. Ci, yang mana dakep? Lemah aja, mau lemah bungut pahit, Ci, pun. Ya, adi bungut cang orang Ci pahit, emang kita mesesep aja bungut cang, eh? Udah bungut Ci sesep cange. Udah Ci nawang bungut cange pahit. Maksud cang munyin Ci tuh. Ini munyin cange. Pahit. Ini Ci nyesep bungut cange. Dia aja bungut ci, nah, bungut kuren ci sing nyak sesep cang. Nang mancing ya. Sing kéto maksud cang, maksud cang kéné. Engkén? Maksud cangé, ci lah kurenan. Lah. Cangé lah kurenan. Benar. Yén kuren cangé, ajak ci masesep nyak ci? Nyak. Nyak, adi. Ci ujang kuren ci tadi. Sing adi kéto, ci kan manyama ajak cang. Benar. Kéngkén nak manyama? Kéngkén? Kéngkén jeléké kéto melah, eh. Benar. Kéto harus manyama bagaikan sepit. Sing adi kéné ci ngawag-ngawag. Sing kan, sing nyak manyama ajak sepit. Ujang sepit ajak manyama? Bagaikan cicing. Di ujang manyama ajak cicing? Maksud ci bungut ci pait. Terus? Ini maksudnya tawang ci. Oké. Cang lah kurenan. Lah. Cang nu manyama ajak ci. Benar. Sing nyak cang nyesep bungut kuren ci. Ada ngemang ci nyén. Masih ada. Maksud cang yén ci bang kuren cang nyak. Nyak. Nanti bentuan sama ragat satu ancang ini. Ada orang terus lagi nyesep bungut ci ya. Shit. Ai. Marah aja misalnya ini banjir. Wah, apa lemu? Tumbén jani ngerasang gladi bersih mapayas. Dia boleh bersih? Nih, jani ini. Mau pentas nih, cicing. Oh, mau pentas nih. Kadén cak gladi bersih. Ya, ada gladi bersih yang empat ini, nulis ini ajak muni nih ngaji yang lima dan seni lan budaya Bali. Saja. Ngawang. Ajak muni. Apa ketulis, Ci? Ya. Ci? Sing ada nulis apa? Ci? Ini nang nurian teka mai, ya maksud Ci? Karena ci maluan ke dini, to kan ci malu teka. Ci, ci, baik, bulus kamu, Ci. Dadong cak sesap gitu. Sing meragat-meragat, Ci, otan, Ci. Oyong lain, Bu, nyén, Bu, ajak Bu sing cocok sebenarnya. Adi tiang, Bu, tadi itu mau balik. Nyén ajak Bu sing cocok sebenarnya. Lu dadong aja sing cocok, lu itu sing, itu sing, itu. Oh, saja, eh. Ibu, siang saka ibu ternyata gitu ya. Penegak art center. Pasti dadong nih sama aja pedalam nah. Iya. Bekak nyebeng di dulu di sini. Tempura. Yang lain tuni negak dini di dia nanti sing sambat-sambat ada deh. Panjen. Oke. Kan Kak tuh. Apa? KLG. Ada KLG? Bajuné LG. Sisi itu nak sponsor. Jadi model TV kan. Main deh. Main deh. Main deh. Punya mat sangar Kak tuh. Kalau nagal bungut cini pain tuh. Ayo Kang eh. Isi ruang aja. Cile mau getah bangke, cile nak gitu, nak ci kerja, nak uyak. Bapak polisi nonton, nyang, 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 adik-adik nih, bolos sama ini sebenarnya. Adi bolos, adi. Men, dia bukan masuk nih. Tugas, tugas. Misalkan ada polisi, adi bisa adik-adik orang ci bolos, sing polisi orang ci bolos. Yén polisi dok, Bapak tugas ya, Pak, eh. Tugas. Dija, dija nak dadi polisi itu tugas. Sing ada nak dadi polisi itu dadi maling. Iya, wah, ini nak tua jak ci mula maksud cang tugas mengamankan riki, Pak, nggih. Nggih. Polos, Bapak. Cari jawaban aman. Sing gitu, nak polisi nak mengayomi masyarakat, di mana ada keramaian itu ada harus mengawasi besik. Benar. Atau cara di Bali misi polisi, misi pecalang. Angkel di banjar tetap ada Babinsa, tuh, Babin, Babin. Kok ada tuh Bimas dan Babinsa. Benar. Tuane di banjar, oh, di desa. Di desa tuh. Ada begitu, angkel di setiap desa ada yang aman. Terjadi ada acara seperti ini, polisi tetap mengamankan. Sing kerusuhan. Karena bungut cini pait, Kak tuh lagi nimpuk mara. Ipit Kak nimpuk, Pak Polisi langsung berangkat. Eh, kéné carané? Engkén? Empung dadong tuh dok mesesep. Hah? Dong, kok banyak sep Kak. Yén kéné ci jemahnya Pak Polisi karena ci kayak kerusuhan. Lama. Apa ada kegiatan cangkem? Apa kegiatan? Dong, dadong kan ini ada. Dadong sini. Oh, ci ngajak mak dadong, mai. Makan cang. Cang mai ngajak kurang ngajak mana, ci jak dadong. Makan cang merkipak-kipak. Oke. Dadong cangking ke dini saling ngememen bapak, coba balik apa sih ini? Dia ci berpikir gitu, nah, eh. Iya. Karena warga dini aja itu, nah. Benar. Ada nih di Madandi. Iya. Jagat Karang Buncit. Ih, ci saget ngorang kerang buncing, ci memperkenalkan adan, mara cang sing bang ci perkenalkan adan. Ci jani ci, Bang. Harus hati-hati ci jagat kerang buncing awak dini ngajak ngiring nak sugih-sugih. Sugih-sugih, eh? Ah, iya nak. Dia makelé gedé nak sugih. Sugih? Melah ci orang adan ci. Pang catat apa man gaji melah. Oh, mana adan ci? Lo? Bu, JOHAN. JOHAN. Jadi orang harus anak netral. Oh, netral, ya. Netral. Kok ngena, dia calon pemimpin nih. Calon pemimpin. Man gaji gedé. Man gaji gedé. Ah, ci harus melah masih tuh. Yén cang, Leng. Yén. Adan cangé Kipli. Hah? Ah, Kipli. Adan jelema tuh. Ci apa tepuk ci ya? Anak kuluk cang cuma Alek adané. Alek? Dan jelema nyén? Kipli. Kipli. Ci mara Alek adané. Ci sing nawang. Nggih. Panak bébék cang jumah nyén adané. Nggih. Meri. Nggih. Meri. Eh, cicing, bungut pait cie. Masa cie? Yén Meri adan panak bébék cie. Hah? Yén panak siap cang jumah sing Pitrik adan. Man? Meri. Ama Meri. Meri. Eh, Meri. Ingsot bungut jangan. Adan cie. Oh, sama cie perkenalan adan cang dan bébék cie orang cie. Ci né memperkenalkan adan Kipli nyén artiné itu. Kipli ada singkatané. Apa? KIPLI. K. Kipli. KIPLI. Halo. K. Kipli. KIPLI. Napa dia muni ke ban cie? Men ci ada singkat. KIPLI K. Kipli. KIPLI K. K to Kipli. Yén L isin ci Lipi adan cang. Cicing, cicing. Oh, K to? Kipli. Ini halo-halo cing artian. Cang lah adané, dia cing yang cang adané, mé cang sing sewot mé cang adané. Ci sing cocok jak cang pecah sing cocok jak cine. Ci sing cocok jak adan cang, cang adan cang dibaca. Nah, Kipli. K. Lipi. Ah. Cicing gue. Kipli. Kipli. Oh. K, Kipli. Oh. I. Idaman. P. Perempuan. Li. Bali. KIPLI. Kipli adalah idaman perempuan Bali. Ya, jepok aja tuh liu campangan cewek tuh. Sing cocok, jeneng latar lasan mincuk ling ijané. Idaman perempuan Bali kéné. Maksudnya? Ling ijané ci idaman perempuan Bali. Ih, ling rayuan. Bisa ngerayu? Bisa. Bungut péngor kéné. Nah, ulahan. Tekan bisa ngerayu. Tekan. Ada cewek. Nih, ini muka Gusti Ayu, kan? Ada yang ngerayu, dadong tuh kan bisa tidak itu, Ci. Iya. Sini lagi. Apa sih gedé-gedé pada mana? Cocok lah, sana kena bungut, wajar, cak gedé. Siapa aja rusak nih, nah? Mencik ujang ketawa. Awang jange, dia bisa ngerayu, rayu anak ibu, dia ngerayu, Ci. Nyén cocok aja cang, rayu cang. Ini nadong tuh. Ini buknya. Nah, nadong nih, nadong nih, kangguang cang, sang cang nih. Nah, nah, cucun, cucun nih, nih. Cucun. Nah, Ci, dia mengelah nadong, cang sing. Awas, nyendana aja lah, dadong. Ci, bener dong, nyendana sing lah dadong. Aing sombong, Ci, ngomong kok. Apa letak luung, Ci, nyendana? Apa sekayan, Ci, kanti bani, Ci, diak center ngubat ngabet sendana, Cang. Yé, jelas yang bani karena campur beruang, Cang, dadong, dong. Apa sekayan dong, kanti bani dong ngubat ngabet sendana, ya? Karena Ci sing nyendana aja cucun dadong. Nyendana jelék orang, Ci. Jelék. Jelék. Jelék wani tuh, ya lo keluarga ngelah panak wani tuh, pasti keluarga tuh berharap untuk melanjutkan bakti sentana nih sebagai anak laki-laki. Yén nak ngelah panak luh-luh kan, apakah tidak berhak nak nongos rumah itu dengan ngalih ané madan sentana? Eh, berhak. Iya berhak tadi ané madan nyentana. Ci sing nawang nyentana tuh artosé kén. Kén. Artiné nyentana terdiri dari dua suku kata. Dua suku kata. Nyuwun tanah. Nyuwun tanah. Nyuwun dija tongos? Dija? Dini tongos nyuwun. Oh, iya. Karena nyentana, nyuwun tanah. Dija tongosé? Dini. Oh, berarti ya nak nyuwun tanah, tongosé di duur. Oh. Dija to? Dini tadi. Awak dong, eh. Nak nyentana itu terdiri dari dua suku kata. Nyentana, nyuwun tanah. Dija tongosé? Dini dong. Dini dong tanah tongosé. Eh, cang tinggal sama nanggung BPJS, cicing. Sing dadong tuh pang nawang, dia dadong tuh sing nawang. Masih salah persepsi itu, kan, bahwa nak nyentana itu nyuwun tanah, dan dija tongos nyuwun tanah. Di duur. Oh, di duur dong, di duur, duur. Sakit nasib belanja. Tidur. Sentana terdiri dari dua suku. Dua suku kata. Nyuhun tanah. Nyuhun tanah. Nyuhun tongosé tidur. Tidur. Tanah satmaka Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi. Ibu Insan Budi Utama. Benar. Ragaku terbentuk dari air susumu, jiwaku terbentuk dari kasih sayangmu. Makanya cang nyak nyentana ulian apa tawang ci? Ulian ibu. Sing. Ulian kasih sayang. Sing. Ulian apa? Ulian tanah. Sing cang baang tanah, kéné cang kemu. Berarti matan ci matan tanah ya berarti itu. Sing dadi nak kéto nawang. Maksudnya, Kian? Iya, yén raga to nyentana, totoné atau mencintai seorang wanita tuh harus tulus ikhlas. Jangan tulus ikhlas. Makanya raga tuh harus percaya. Percaya. Di balik kesuksesan seorang laki-laki, ada wanita di belakangnya. Percaya, cang tuh. Makanya cang ulin jak ida dané sareng sami, utaminyané né lanang-lanang niki. Bapak polisi sukses. Sukses. Bisa menjadi polisi. Ulian apa? Kemudian ada di belakangnya seorang wanita yang mendukungnya menjadi seorang polisi. Benar. Makanya, Pak, dot lebih sukses dari polisi, tambahlah beberapa wanita lagi di belakangnya Bapak. Contoh, mencari mitra-mitra. Biasanya memadu ada anak apa? Mitra kerja. Oh, mitra kerja. Awak ki memadu bungut. Asing bes makelo ci memunyi pelih gitu ada anak. Maksudnya? Asing lagi pelih memunyi. Iya. Gedung marak itu nih. Di jagat Karang Buncing. Karang Buncing. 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 Ngiring dané makelé gedé. Makelé gedé. Oh. Makelé gedé Wayan Buyan. Wayan Buyan. Nah, Ji. Nah. Ngiring nak buduh-buduh aja harus buduh. Mana gitu? Iya, nak ngiring nak buduh-buduh kan. Berarti raga harus buduh pang. Iya, ngajak presiden, pang bisa ngorta presiden. Iya, ngajak petani, pang bisa ngorta petani. Iya, ngajak pegawai, pang bisa ngorta pegawai. Iya, ngajak nak buduh, pang bisa ngorta buduh. Kak baju, ah, gila. Ini sih. Sing ada masakan. Gak nih baju. Pukul apa bunyi? Ornontiuh, ya. Neta! Penyanyi, penyanyi. Mamitang lugra titiang. Dané makelé gedé durus, durus, durus benar. Titiang warakan mangka kalih sampun nyantos. Mijil pun sira, Wayan Kumiar nutunaken anuné. Oh, mijil Wayan Buyar, oh, gitu. Oh, oh, kegelung aku Candi Reba. Oh, keklopengan. Anting-anting mas mirah ijo. Luir kadi Sang Hyang Kalantaka panembahan irané. Oh, iya. Inan sugih itu no aja. Nganggo anting-anting mas, nganggo sarwa mirah. Karena ada ke Bandung. Atli. Ya. Ayu atunaning paryatna. Jaga, Jis, jaga. Terus, terus. Wah. Di. Tolih. Tapi ya. Bener, tolih, bener. Bener. Yén moné mirip wibawan bener né dadi jani mekel nini. Ija mirip cingoan kaliang sai. Yén rereh tiang di mercapada, tan polih sai tiang rereh. Sing ada nyamén pada. Tan polih nyamén pada. Yén mari kanang catus pada kadi siapa tuan ke? Wah, yén rerehan titiang ring Perempatan Agung, wah, luir sakadi Sang Hyang Catur Muka. Catur Muka. Sayakti. Mau pelemahan ring angga kolong. Nggih. Wah, iya. Boleh. Boleh, sampun. Nikmatan cine. Ampun. Yén rereh bener di ditu tengah pasih kadi siapa tuan? Yén rereh titiang di tengah pasih. Luir kadi Sang Hyang. Wah. sing ja marjan. Iya, peribon terdiri dari kata peribuhan. Ini tadi lebih-lebih. Nah. Makin ci jawab. Lah, boleh aja nih. Ih, sanggar kayun PJ. Bulan PJ apa lah, Bu? Iya. Aduh, yén sing sanggar kayun PJ ngajak mai. Bisa. Sing mai ya. So sanggar kalian ngajak. Awak tuh udah aja. Bener didian mai sing ngajak sanggar kayun mai nah. Sing ngajak sanggar kayun mai. Sing. Mana tuh? Udah lakon sanggar kayun kemudian tuh. Mai akan ngenot gambar Bar Séntar bisa mirip ngecak sebenarnya. Wéh, wéh, sanggar so biasa. Mengiringi audisi bondrés, kecengin bondrés, sama-sama ke sanggar kayun, sing majuara kan tuh. Sing majuara, masih orja. Nang ada yang bendidis. Cek, cek. Bisa lah daya mengcak nih. Tangan. Tangan apa kamu nih? Cih. Kita nyimpen apa makanya man tampil ini ya. Saya kan ayo dia, aduh. Cuk, cuk. Cuk. Jojoné cangkem banten menciprat bos. Wéh, justru bener. Jika bos kena ban cilaka. Sai gitu. Haha. Iya, gedé. Wéh, ada gedé lah, ada. Ha, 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 ha. Oh, ada gedé. Cai barang gedé lah, apa? Eh, terus. Itu ya, gambaran bener nih. Dua bayi cang rajah tuh, gitu. Berapa ini, Ki? Nah, ini kelapa solah aja. Oh, menangi. Oh. Bangun, bangun, bangun. Sudah, Bang, cuma waktu sampai jam 4 ini, jam 3 ya, nih. Ini berjaya mandung sing teka. Iya, dong, mula dong. Ah, waktu itu marep-marepan sayang ada. Tadi itu. Aku mirip si pagi ini si pagi bener nih. Sami sampun polih nih. Goyang semua. Sampun tuh. Ya namun tuh kan, ya, bisa. Ayo, bisa, bisa. Bisa. Ngene. Nggih, bro. Ini, udah barang udah mati. Nudun koné. Adi ci mencoba ke sini dua. Mun muni nudun, nudun lah, nudun. Mun kenapa ini ya? Di beten sudah kan? Oh, dia, dia, dia. Au. Eh, lah. Ini kan, eh. Ini bener bakal tahu. Ini, ini. Dados. Yén kéné dah sayang bener kayak pengen tai. Nggih. Apa kebelian? Betul. Bisi mijit né. Bisi. Bos sasana né bisi. Jangan. Itu aku ya. Hai. Ati bisi kebit-kebit ya. Mijit, mijit. Kira-kira lato bener mak dia. Mun punapi? Pindah, pindah. Nggih, pedagang ditu, ditu lah. Terus iki. Becik kenahé. Oh. Iya, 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 iya. Siap. Mun punapi? Eh, sing itu. Nah, iki. Tahu kan pakai bener di tengah. Mun punapi? Cai iki berjalanmu. Oh. Iya, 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 iya. Yang udah kuat desa. Waduh, bener, rajin lebih mati yang paling batas, ya. Ini bagi saya ngerti. Aku kamu. Iya, iya, tapi kok pada nganu. Eh, si mirip nih, ah, enggak kamu. Hah? Jadi orang ini, nah, langsung tanam mati seni budaya Bali ini. Mengabuh nih. Artinya masalah gabuh mungkin. Oh. Yang hijau. Si Bu Aris Teori. Aris Teori. Cang sing nawang gabuh, gabuh lu kéngkén. Nah, jadi raga pang nawang gabuh, gabuh lu kéngkén. Kéngkén, kéngkén, coba dong, kita cai. Jadi raja kita dia. Oh. Eh, aman. Eh, aman. Jadi kok belajar gabuh. Gabuh ini lima, lima kuah, cai. Oh, gabuh ini lima. Cek, gitu. Hah? Itu yang lima ini lima bener kan ini? Ini. Eh, siap. Kéngkén ada yang ngorén, ah? Kéngkén. Jangan ini, kalau kamu adu dadi pemimpin gedé kan suagan bungut ketimbang laksanané. Adu ngorén sing bisa kéné limané. Yén dini jang limané, alih jang limané dua. Ini limané, ini baru. Ini limané. Kita bicara ngorén dulu. Dia nggak ke kampung. Ini lima. Ini lima. Di kampung itu ada bunyi di sini. Ngomong lagi bunyi. Oh. Kenapa bunyi ini? Ya bener orang pu, saya orang air. Oh iya, nanti muka orang pu, yang orang air. Bener. Orang air. Air. Sing alem kita. Alem. Eh, kudu aja bener orang pu, bener sing orang air. Di mana ini? Di itu, itu. Itu. Eh, di mana kéné maksudnya? Pu! Hai. Ih. Wah, pakai apa? Wah, pakai apa? Nah, pakai apa? Siap. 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 Di orang pu ke barang tadi. Di orang pu ke barang. Di orang pu ke barang. Ini udah. Ya. Sakit perut jauh. Sing kéngkén, raja nih. Nah, gimana? Nggih. Nggih. Oh! Hai. Hai. Pakai coba. Ya, iya. Nggih, nggih, nggih. Oh! Hai. Hai. Pupu. Hai, hai. Hai, hai. Pupu, pupu, pupu. Hai. Pupu. Ih. Ih. Langsung menjauh jadi. Bangsa. Oh, enak. Siaga gitu. Terus, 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 terus. Ya, itulah penampilan dari Wayan Buyar.